Vim koj muab kuv nrauj zoo, kuv thiaj mus txog Meskas ntu ob. Kuj rov qab los mus noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg tub ntxhais. Cia lub sij hawm no kuv rov qab coj nej los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no txuas ntxiv nyob rau ntu ob seb ho yuav zoo li cas lawm yav tom ntej yom. Nyob rau hmo ntawd, Yaj tsis muaj kub los cawm kuv los pab kuv. Hmo ntawd kuv txawm xeev los los ntshe kawg kuv yuav rov tuag mus li, rau qhov kuv twb xab lov lawm kuv yeej tsis hnov. Yog muaj kub los kho chaw kuv pw los rauv taws rau kuv nte, kuv thiaj li xeev rov qab los, mam paub hais tias tus neeg cawm kuv ntawd, nws yog kuv tus qub hluas nraug, nws yog Kub Tsab. Thaum Kub muab tshuaj rau kuv haus tag, wb txawm los zaum ua ke ntawm ntug cub ntes taws. Kuv txawm ua ua Kub tsaug, kuv hais rau Kub hais tias, Kub, tiam no ua cas kuv hmoov phem tag npaum li no? Paub li thaum ntawd cia kuv txiav txim siab yuav koj, ntshe koj twb tsis muab kuv tso tseg, thiab kuv lub neej twb tsis tsaus ntuj npaum li no. Kuv yuav nco ntsoov koj tus me txiaj ntsim mus kom tag kuv ib sim neej. Lub neej tom ntej yog kuv muaj hmoo, kuv lub neej zoo, kuv mam li pauj koj tej txiaj ntsim rov qab rau koj Kub. Kuv ke tham kuj ke quaj rau Kub thiab. Kub txawm hais tias, Nkauj Nag, qhov kuv pab koj ntawm no tsis yog yuav pab kom koj yuav pauj kuv tej txiaj ntsim rov qab rau kuv. Koj yog ib tug neeg uas kuv tau paub ib zaug dhau los lawm. Hnub no kuv los pom koj zoo li no, kuv lub siab tsis khuv uas yuav muab koj tso tseg. Yog ib txwm kuv tsis paub koj, tej zaum kuv kuj yuav kav liam, tab sis kuv yeej paub koj los lawm, kuv thiaj li los cawm koj saib koj puas muaj txoj sia nrog peb nyob lawm yav tom ntej xwb os. Kuv thiaj li thov txim rau Kub hais tias, Kub, thov koj zam lub me txim pub rau kuv. Kub txawm teb ntua hais tias, Muaj lub txim dab tsi es yuav kom kuv no zam rau koj na? Tsis muaj qhov kuv yuav zam dab tsi rau koj li os. Kuv thiaj li hais rau Kub hais tias, Kub, kuv mas muaj txim txhaum loj heev rau koj. Koj twb yog kuv thawj thawj tus hluas nraug, wb twb tau cog lus tag lawm hais tias wb yuav sib yuav. Tab sis niag Muas, kuv niag txiv ntawd txawm los cuam tshuam, ces ua ua ces koj los cia li mus tsis tuaj lawm. Kuv thiaj qaug nws quav, kuv thiaj li txiav txim siab yuav nws. Kuv lub neej thiaj li poob rau txoj kev tsaus ntuj zoo li ntawm no. Kuv hais rau koj paub, tiam no cia koj zam txim rau kuv. Yog hais tias muaj lwm tiam, kuv mam li nco ntsoov rov qab los nrhiav koj, es ntshe kuv yuav thov los ua koj tus me poj niam, es yuav los hlub koj pauj tej txiaj ntsim uas tiam no koj tau cawm kuv, koj tau pab kuv os. Kuv txawm tham lo lus ntawm no rau Kub tag ces Kub txawm teb kuv hais tias, Nkauj Nag, peb ua neej nyob, kuv tsis pom muaj lwm tiam li lawm, tsuas muaj tib tiam no xwb. Yog hais tias koj yuav tos lwm tiam es koj mam li rov los nrhiav kuv, los thov yuav kuv ua kuv tus me poj niam, ntshe tsis muaj ntxiv li lawm nawb. Yog yuav tau ces yog tiam no lawm xwb, lwm tiam tsis txhob tos li lawm os. Thaum Kub hais Kub lo lus ntawm no rau kuv tag, ces kuv txawm xav zoj, ab, yog li no tej zaum ntshe Kub kuj tseem nco kuv, tseem khuv xim kuv thiab. Yog hais tias tiam no kuv thov yuav nws kiag, tej zaum nws kuj yuav kam txais kuv thiab. Nws thiaj li hais lo lus hais tias txhob tos lwm tiam, tsis muaj lwm tiam ntxiv lawm. Kuv thiaj li mam hais rau Kub hais tias, Kub, yog koj hais li ntawm ko lawm, yog li ces wb kuj txhob tos lwm tiam lawm yom. Kub txawm hais tias, tiag tiag los mas Nkauj Nag, peb ua neeg nyob ces muaj tib tiam xwb os. Yog peb txoj sia tu kiag lawm ces peb yeej tag li lawm, yeej tsis muaj qhov nco hais tias tseem yuav muaj lwm tiam li na. Lo lus hais tias lwm tiam ces lam hais ua kev sov siab lossis kev cia siab ntawm yus tus kheej xwb os. Ces kuv txawm hais tias yog li ntawd ces tiam no yog koj tsis xav li cas, cia kuv los yuav koj es wb sib yuav nyob rau tiam no kiag yom. Kuv txawm luag luag ces kuv txawm hais tias koj tseem muaj txiv ne, koj puas yuav ua tau li ntawd mas, koj tsis ntshai koj tus txiv los? Kuv thiaj li hais rau kuv hais tias kuv tus txiv twb muab kuv tua nyoos faus rau lub niag hav zoov no lawm. Kuv tsis muaj txiv lawm os. Yog kuv tseem muaj txiv, kuv tus txiv yeej cawm kuv lawm. Tam sim no tus twg yog tus cawm kuv ces kuv xav hais tias tus ntawd thiaj li yog kuv tus txiv lawm xwb. Kuv txawm hais tias, Ob, lam tau na, neb twb tsis yog sib nrauj ne, nws cia li muab koj tso tseg xwb ne. Yog hais tias wb cia li sib yuav, ib chim nws tsis txaus siab tuaj. Kuv hais tias, Koj txhob ntshai li na. Tam sim no tus twg yog tus cawm kuv ces tus ntawd yog kuv tus txiv lawm xwb os. Tab sis mas kuv nim tu tu siab hais tias kuv lub neej tag los ua cas kuv lub cev nkauj xwb tsis muab rau nws thaum lub hauv paus, kuv muab rau lwm tus lawm. Es hnub no kuv tus me qub hluas nraug thaum ntawd ntshe yuav tu tu siab rau kuv lawm. Tus neeg cawm kuv hnub no, xyov nws puas kam nrog kuv ua neej lawm, vim kuv lub cev nkauj xwb, nws tsis yog tus tau, yog lwm tus. Kuv txawm luag luag ces kuv txawm hais tias, Nkauj Nag, kuv tsis xav npaum li koj hais ntawm koj. Txawm koj lub cev nkauj xwb poob rau lwm tus ua ntej lawm los nws lub cev tseem yog lub cev qub, nws yeej tseem zoo nkauj li qub. Kuv thiaj hais tias, Kub, yog koj xav li ntawm ko, yog li ntawd koj puas kam yuav kuv mas? Kub thiaj li teb kuv hais tias, Nkauj Nag, wb txoj kev hlub nws tseem faus rau hauv kuv lub hlwb. Kuv yeej tseem nco ntsoov los tau npaum li no lub xyoo. Xyov yog hmoov dab tsi hnub no kuv thiaj li rov qab ntsib koj. Kuv hais li no rau koj na, kuv yuav cawm koj kom koj muaj txoj sia nyob. Kuv yuav coj koj mus kom txog Thaib teb, kom koj rov qab mus nrhiav tau koj tus me txiv. Es yog koj txaus siab hais tias koj rov qab mus yuav nws, mus nrog nws ua neej no los kuv yeej tsis xav li cas na. Ho yog hais tias koj tsis kam nrog nws ua neej, tsis kam yuav nws lawm no los mus nrhiav tau nws, koj mus nrog nws tham neb rooj plaub no kom tiav. Thaum ntawd kuv mam li yuav los nrog koj nyob, kuv mam li yuav los hlub koj rau nws ntsia os. Kuv xav ua li no kom nws thiaj paub hais tias ib tug tib neeg nws tsis hlub los yeej tseem muaj lwm tus yuav hlub thiab. Kuv yuav ua ib daim iav tsom rau tib neeg ntiaj teb kom sawv daws pom tau hais tias peb yog ib tug tib neeg lawm. Txawm 10 tus ntxub los tej zaum yeej muaj ib tug tseem nyiam tseem hlub. Txawm nws yuav tsim koj, nws yuav ntxeev siab rau koj, nws yuav ua phem li no rau koj los tseem tshuav kuv ne. Tej zaum kuv hlub koj tseem yuav tshaj nws hlub thiab. Yuav kom wb cia li sib yuav tam sim no, tej zaum kuv tsis tau kam yuav koj na. Kuv yuav coj koj mus kom txog Thaib teb, mus nrhiav kom tau nws, seb nws puas muaj ntsej muag ntsib koj, nws yuav tham li cas rau koj. Tsis tas li no los mus txog Thaib teb seb koj niam koj txiv lawv puas tuaj txog rau Thaib teb thiab los tsis tuaj. Ces kuv txawm tias, Ob, Kub, yog koj xav li ntawm ko los kuv nyob ntawm koj siab los mas. Tab sis kuv hais rau koj, hais txog kuv niag txiv Muas ntawd ces kuv tu siab nrho rau nws lawm. Txawm mus ntsib nws los kuv yeej tsis yuav lawm na. Tab sis mus kom sib pom seb nws puas muaj ntsej muag ntsib kuv nrog kuv tham. Yog nws tsis ntsib tsis tham los kuv yeej yuav tsis nrog nws tham li ntag. Ces kuv txawm rov qab nug Kub hais tias, Kub, es koj niam koj txiv ne, ua cas zoo nkaus li koj ho los ib leeg thiab xwb na? Kub thiaj li teb rau kuv hais tias, Nkauj Nag, tham qhia koj, kuv niam kuv txiv lawv tsis kam khiav los mus Thaib, lawv tseem nyob ntawm peb lub me qub zos. Cov neeg khiav khiav ces kuv txiav txim siab nrog sawv daws khiav xwb. Kuv xav hais tias yog nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob, phem ces sawv daws phem, ces cia kuv mus tso, seb kuv puas muaj hnub zoo. Kuv mus yog tsis muaj hnub zoo, kuv mam tig rov qab los nrog lawv nyob. Es kuv los mus qhov no ces kuv los kuv ib leeg xwb na, kuv niam kuv txiv kuv tsev neeg lawv twb tsis los mus. Hmo ntawd Kub wb los zaum nte taws sib sib tham thaum ib tag hmo kuv hnov ntawd los txog ntua thaum kaj ntug plaws. Thaum no kuv ntsia Kub mas lawv zoo nraug tiag tiag, ua rau kuv khuv xim Kub tshaj plaws li. Kuv pheej xav hauv kuv lub me siab hais tias, Ntuj, Kub, yog kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg siab zoo npaum li no, kuv lub me cev nkauj xwb ntshe kuv yuav tshwj zias tseg rau koj xwb os. Ua cas kuv tseem yuam kev muab kuv lub cev nkauj xwb coj mus rau ib tug niag neeg siab phem lim hiam, muab kuv tua faus nyoos kiag li no. Kaj ntug lawm, kuv muab nws ntsia ntsia mas cas zoo nkaus li thaum no nws yuav zoo nraug ntxim hlub ua luaj li, ua rau kuv khuv khuv xim nws tsis txawj tag li. Kuv xav hais tias nyob hauv ntiaj teb ntawm no, muaj tus phem los ntshe yeej muaj tus zoo thiab. Zoo siab uas koj los cawm kuv, Kub. Tej no yog kuv xav hauv kuv lub me siab, kuv yeej tham tsis tau tawm rau nws mloog li na. Kaj ntug ces Kub txawm los muab lauj kaub nqa dej los rauv taws zoj zeeg ua tshais rau wb noj. Kub txawm rov qab muab cov dej tshuaj uas Kub rhaub thiab Kub tsau rov qab coj los rau kuv haus ntxiv. Kub ua tshais siav ces nws txawm rau mov nqa los thawj kuv ntawm kuv xub ntiag. Thaum no kuv twb tsis tau muaj zog li, kuv ib ce tseem tshee tshee. Kuv haus Kub cov tshuaj tag, noj Kub cov mov tag, kuv hnov kuv lub cev sov sov rov qab tuaj, ces kuv txawm xav hais tias kuv yuav tuag tsis tau lawm lauj zaum no. Kuv xav txog qhov nag hmo kuv tus txiv muab kuv tso tseg, es kuv sab sab es kuv pw kuv cia xab lov lawm. Kuv xav hais tias ntuj, yog Kub tsis los ntsib kuv tsis los cawm ces ntshe hmo no ces ntshe kuv twb txhav tag rau thaj chaw ntawm no lawm os. Kub txawm cia li los zov kuv los tu kuv los nrog kuv nyob na. Wb nyob rau qhov chaw ntawm no ntshe yuav muaj li ntawm 10 tawm hnub. Kub ces niaj hnub mus xawb zaub hav zoov, thiab nyob rau thaj tsam wb los nyob qhov no, muaj muaj nas muaj noog, Kub mus cuab cuab ntxiab, mag nas mag noog nqa coj los ua rau kuv noj. Nyob rau ntawm qhov wb nyob qhov no, muaj ib tug kwj ha dej ntws nto nyob tsis deb ntawd, nws niaj hnub mus nqa dej tod coj los ua zaub ua mov rau wb noj. Muaj tej tag kis nws mus ntev loo nws los, nws khawb tau tej niag raj roob ris coj los ci rau wb noj. Nws niaj hnub mus suav ntxiab tau nas tau noog coj los dob coj los tseev ua rau kuv noj. Wb nyob tau 10 tawm hnub ces kuv txawm muaj zog lawm. Kub txawm hais tias, Nkauj Nag, koj muaj zog lawm ces wb sawv kev wb maj mam mus yom. Ces Kub wb txawm sawv kev maj mam los mus rau Thaib teb. Kub tsis pub kuv ev ib qho khoom dab tsi hlo li. Cov khoom ces Kub muab sau rau Kub ib leeg ev tag nrho. Kuv hais tias kom Kub no muaj ib qho kuv pab Kub ev. Kub hais tias tsis ua cas, koj mob mob koj sab sab koj nyuam qhuav zoo xwb, muab rau koj ev tsam hnyav hnyav koj, tsam koj rov qab muaj mob. Cia kuv mam li ua tus ev xwb os, kuv twb tsis muaj mob dab tsi. Ntuj lawv nej cov mloog, Kub tej lus Kub hais rau kuv mas ntxim li nws hlub kuv tshaj plaws li. Nws cov lus hais rau kuv thaum twg ces kuv kua muag los thaum ntawd xwb os. Kub wb txawm taug txoj kev ntawd los mus rau Thaib teb, ntshe yuav muaj li ntawm 14 15 hnub na. Wb los mus ua ke, los los ces kuv cia li muaj zog lawm. Muaj ib hmo wb los txog rau ntawm ib lub hav zoov loj, tsaus ntuj lawm thiab wb txawm los pw qhov ntawd. Kub txawm hais tias, Nkauj Nag, kuv yuav txiav pos coj los tsuab, coj los ua chaw rau wb pw qhov ntawm no. Lub niag hav zoov ntawm no txaus ntshai tsawv li os, tsam lam muaj dab muaj tsov. Ces Kub txawm mus txiav pos tej na, coj los tsuab tag rau ces wb txawm nkag mus pw hauv. Hmo no thiaj li yog hmo uas Kub los nrog kuv pw ua ke. Nyob li yav tag los ces yeej pw nyias pw nyias na, rauv taws cig lam lug ces Kub yeej tsis pw ze kuv ti kuv li. Tab sis hmo no yog lub niag hav zoov lawm, ces nws tsuab pos tag ces nws thiaj li los nrog kuv pw ua ke. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Nkauj Nag, koj txhob xav li cas, kuv yuav los nrog koj pw ua ke, tab sis tsis tau xav hais tias yuav nrog koj ua niam txiv na. Nws yog ib lub niag hav zoov loj loj, kuv txiav pos coj los tsuab lawm, ces wb ob leeg yuav tsum tau pw nyob ua ke hauv no xwb. Kuv nrog koj pw ua ke los kuv yeej tsis kam nrog koj ua niam txiv. Ces thaum Kub wb los pw ua ke ces ua li hais los mas, chaw ti ti tsawv thiab wb yeej pw kiag sib npuab ntag. Kuv xav hais tias, ab, Kub ua zoo npaum li no rau kuv lawm, cia hmo no kuv muab kuv lub cev kiag rau Kub, tso cia Kub wb ua niam txiv kiag txij hmo no mus. Kuv tig loo xub ntiag los, kuv muab Kub khawm nkaus. Kuv tias, Kub, muaj koj thiab kuv wb ob leeg xwb nyob rau lub niag hav zoov ntawm no. Hmo no wb twb los pw ua ke li no lawm, cia kuv muab kuv lub cev rau koj kiag yom, es txij hmo no mus ces wb ua niam txiv. Kub txawm hais rau kuv hais tias, Nkauj Nag, kuv tseem tsis tau xav txog qhov ntawm ko, vim koj tseem yog tus neeg muaj txiv. Cia wb mus txog Thaib teb, koj mus tham koj rooj plaub tag, kuv mam li nrog koj ua niam txiv na. Ua cas Kub tseem tsis tau kam nrog kuv ua niam txiv thiab? Kuv hais rau Kub hais tias, Kub, koj txhob ntshai mas, yog koj xav li ko los yeej tau. Wb ua niam txiv los thaum mus txog tid, txhob pub lawv paub hais tias wb twb nyiag ua niam txiv lawm no los yeej tau tsis ua cas los mas Kub. Lawv ib tug txiv neej siab ncaj, ncaj ncees, ntshe kuv tsuas pom Kub ib leeg xwb. Nej coob leej ntau tus thaum los mloog kuv zaj dab neeg ntawm no, tej zaum nej yuav xav tias ntshe Kub no yog ib tug niag ruam tshaj plaws. Ua cas luag twb muab luag lub cev thawj nws pub nws es nws tseem tsis kam deev thiab. Tab sis Kub yog ib tug neeg ncaj ncees tiag tiag. Nws yuav kom kuv mus nrog kuv tus txiv tham kom tag rooj plaub, mas nws mam li yuav kuv. Thaum ntawd kuv kuj xav hais tias yus ib tug poj niam na, nrog ib tug txiv neej pw, kuv xav tias yog lwm tus txiv neej ces ntshe yus tsis kam los ntshe yeej yuav quab yuam yus li lawm. Tab sis ua cas kuv twb taij kiag nws, kuv twb txaus siab muab kuv lub cev rau nws los nws twb tsis kam thiab. Ces kuv txawm xav tau tias, ab, tej zaum ntshe nws yuav tsis kam yuav kuv lauj. Kuv taij kuv muab li no nws twb tsis kam nrog kuv pw. Tej zaum tsam nws xav hais tias nws nrog kuv pw lawm ces nws yuav tau yuav kuv. Ces kuv xav xav txawm ua rau kuv no cas txaj muag tsawm tsawv thiab tiag. Ces txij hmo ntawd los ces kuv ua ib siab, kuv tsis tham txog qhov uas wb yuav los ua niam txiv lawm, tsis tham txog qhov kuv yuav muab kuv lub cev rau nws lawm. Muaj ntau yam ua rau kuv xav txog qhov kuv yuav muab kuv lub cev rau nws. Kuv xav ntau ntau yam. Tej thaum kuv kuj xav tias, ab, yus lub cev nkauj xwb, thaum tshiab tshiab zoo zoo nkauj yus twb tsis muab rau nws es, tsam no twb tsis yog cev nkauj xwb lawm, ib lub niag cev pog laus lawm xwb es yus mam muab rau nws. Ntshe nws lub cev tseem yog cev nraug xwb, nws thiaj li tsis kam Tsis li los tej zaum xyov nws puas kam yuav yug. Ces kuv thiaj li ua ib siab, kuv tsis thab nws lawm na. Tab sis kuv yeej muaj qhov txaus txaus siab hais tias zoo zoo siab uas kuv tseem hlub kuv tag npaum li no. Kuv txawm coj kuv wb los los txog ntua rau Thaib teb. Thaum wb los txog kiag Thaib teb ces kuv txawm hais tias, Nkauj Nag, mus nrhiav seb puas pom koj tus me txiv, seb nws yuav hais li cas rau koj. Mus nrhiav seb puas pom koj niam koj txiv lawv tuaj txog Thaib teb ntawm no thiab. Thiab yog ntsib cov neeg uas koj paub no ces koj mus nrog lawv nyob na. Nyob li ntawm kuv ces kuv yuav nrhiav seb puas muaj neeg kuv paub tso kuv ho nrog lawv nyob, es seb koj puas ntsib koj tus me txiv. Yog ntsib, seb nws puas hais tias nws tseem yuav yuav koj los nws tsis yuav lawm. Yog hais tias neb tham, neb rooj plaub no tiav no ces koj hais kuv paub, es kuv mam li los hlub koj paub, mam ua rau kom nws khuv xim koj. Kuv kuj xav hais tias xyov Kub puas kam yuav kuv no lawm, tab sis ua cas thaum txog Thaib teb, Kub ho tseem hais li no rau kuv thiab, ua rau kuv tig rov qab zoo siab hais tias, ab, tej zaum Kub yuav tsis dag kuv, yuav tsis ntxias kuv, kom kuv zoo siab. Yog li no kuv nrhiav seb puas pom kuv tus txiv, es muab wb rooj plaub ntawm no tham kom tag tso, kuv mam li qhia rau Kub seb Kub puas yuav kuv raws li Kub hais. Ces Kub txawm los mus ntsib lawv ib cov kwv tij, ces Kub cia li mus nrog lawv nyob lawm. Ces kuv txawm los mus nrhiav seb puas pom kuv tus me txiv thiab kuv niam kuv txiv lawm. Kuv tus txiv ces kuv yeej tsis cia siab hais tias yuav nrhiav nws na. Txawm pom nws los kuv yeej tsis xav quav ntsej nws, seb nws puas quav ntsej kuv es mam li nrog nws tham. Qhov tseem ceeb ces yog kuv xav nrhiav seb puas pom kuv niam kuv txiv lawv tuaj txog rau Thaib teb. Ces kuv txawm los mus nrhiav nrhiav ces o, cuag li muaj Hmoob lauj, kuv txawm pom dheev kuv niam lawm. Kuv muab ntsia zoo zoo, o, yog kuv niam lawm tiag los sav. Lawv twb ua ntej los txog Thaib teb, los nyob rau ib lub tsev lawm. Kuv mam li khiav khiav mus ces kuv txawm hu ib suab nrov nrov hais tias, kuv niam, puas yog koj? Kuv niam tib loo los ntsia, kuv ntsia tim tim, o, yog kuv niam lawm tiag tiag. Ces kuv khiav khiav mus khawm nkaus kuv niam, kuv tsa suab hlo quaj nrov nrov rau kuv niam. Kuv niam txawm tias, me ntxhais, vauv neb tuaj txog lawm thiab los? Ces kuv tu tu siab ces kuv quaj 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 kuv tsis teb kuv niam li lauj. Ces kuv niam txawm tuav kuv tes muab kuv cab nkag mus hauv kuv niam lawv tsev. Kuv txiv kuj nyob hauv tsev thiab. Thaum kuv quaj kuv txiv kuj tawm tuaj pom kuv. Kuv niam muab kuv rub tes los ces kuv txiv txawm tias, me ntxhais, ua cas koj quaj tag npaum li koj na? Es vauv ne? Kuv quaj quaj txaus ces kuv mam li muab kuv lub neej coj los tham rau kuv niam thiab kuv txiv mloog na. Kuv muab piav piav rau kuv niam kuv txiv mloog tag ces kuv txiv npau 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 taws ces kuv txiv hais tias, nyiaj ntsej muag vauv dev ntawm no, cas nws yuav mus phem tag npaum li no rau koj na? Koj twb tsis tau tuag ua cas nws tsis cawm koj tsis tu koj, es nws tseem muab koj tso tseg es tseem caum hluas nkauj khiav los lawm? Nrhiav soj puas pom nws ntsej muag ntawm no. Yog pom nws tshwm tuaj txog Thaib teb ntawm no, kuv sim muab nws xyuas soj. Ua cas tus vauv ntawm no yuav mus phem tag npaum li ntawm no na? Kuv niam los chim chim, kuv niam los yws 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 thiab. Ces kuv txiv txawm hais tias, es me ntxhais, tus neeg cawm koj yog leej twg, yog vauv ua li ntawd rau koj lawm na? Kuv thiaj li tham qhia kuv niam thiab kuv txiv hais tias, niam thiab txiv, tus neeg cawm kuv ntawd tsis yog leej twg, yog kuv tus me qub hluas nraug, yog Kub Tsab. Kuv niam txawm hais tias, es me ntxhais, Kub Tsab twg na? Kuv mam li muab piav piav rau kuv niam kuv txiv mloog hais tias, Kub uas yog kuv thawj thawj tus hluas nraug, thaum ntawd neb twb paub, neb twb xwj tau txog nws niam nws txiv tib si. Kuv txiv mas hais tias, o, me tub Kub ntawd, nws yog tus cawm koj ntag. Kuv hais tias, yog los mas kuv txiv. Kuv txiv txawm hais tias, ntuj me ntxhais, yog paub yuav zoo li no na, cia koj yuav Kub, ntshe koj lub neej twb tsis zoo li no. Yog tsis muaj nws los ntsib koj, nws los cawm koj ces ntshe koj yuav tuag rau lub niag hav zoov ntawd lawm os. Es nws los cawm koj tag, nws hais li cas rau koj no? Kuv tias txiv, nws tsis hais dab tsi a. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv no los nrhiav seb puas pom Muas lawm. Yog pom no ces kuv yuav yuav Muas no los kom kuv rov qab mus nrog Muas nyob. Ho yog kuv tsis yuav Muas no los kom kuv no tham kuv rooj plaub ntawm no kom tiav, kuv tham rau nws paub. Es nws hais ib los rau kuv hais tias yog kuv tham tiav kuv tsis yuav Muas lawm, nws mam li los hlub kuv rau Muas ntsia no na. Kuv txiv txawm hais tias, o, nws tseem hais li ntawd rau koj los me ntxhais? Tam sim no ces txiv hais li no na me ntxhais na. Hais txog vauv Muas ces tsis nav hais tias nws yog kuv tus vauv lawm os. Yog hais tias kuv kam yuav koj na, mus yuav kiag los yeej tau na, tsis ntshai na. Rooj plaub no kuv ua txiv kuv mam li nres na. Ib tug niag vauv phem li no, nws yeej tsis muaj ntsej muag yuav los fim koj lawm na. Ntshai hais tias koj nco nco nws es koj rov qab mus thawj nws no xwb lauj. Yog koj tsis mus ces nws yeej tsis muaj ntsej muag yuav los ntsib koj lawm na me ntxhais na. Kuv tseem tsis txaus siab ho. Yog ntsib nws kuv tseem muab nws nplua nyiaj tso coj los kho koj. Kuv tseem yuav hais nws ho. Yog tsis muaj kub ces tsam no koj pob txha tsis qob tag puag tom hav zoov lawm lauj a. Kuv txiv npau npau taws nws kuj yws yws li ntawd na. Ces kuv kuj los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob ntawd tau ob peb hnub, ces kuv txiv yeej nrhiav lawm seb puas pom Muas na. Ces nrhiav tau ob peb hnub los tau li tsib rau hnub, tsis pom Muas tshwm. Kuv txiv txawm tias me ntxhais, cov neeg siab phem lim hiam zoo li no, xyov tuaj puas txog Nplog teb lawm os. Tej zaum ntshe nws ham tsis raug cov tub rog zov ciam teb muab nws ntsaig pov tseg rau puag tom hav zoov, lossis muab pub ntses dej nab khoom tag lawm os me ntxhais. Nrhiav tau ob peb hnub no twb tsis pom. Es yog li ntawd, tub Kub nyob qhov twg, coj kuv mus ntsib nws sob. Kuv xav mus ua nws tsaug thiab xav mus nrog nws tham ib los. Ces kuv thiaj li coj kuv txiv tuaj mus ntsib Kub. Tuaj txog kuv txiv thiaj li los ua ua tsaug rau Kub. Ces kuv txiv txawm nug Kub hais tias, me tub, koj txhob xav li cas. Yog tsis muaj koj pab tsis muaj koj cawm wb tus me ntxhais Nkauj Nag, tsam no ces ntshe nws twb ua dab ua tsov quav rau lub niag hav zoov ntawd tag lawm. Yog muaj koj pab, koj los cawm, nws thiaj li muaj txoj sia txog hnub no. Kuv ua txiv zoo siab ua koj tsaug. Yog tsis muaj koj ces nws yeej tuag lawm tiag tiag. Muaj koj nws thiaj muaj txoj sia nyob xwb. Tam sim no koj puas kam yuav nws? Kuv txiv txawm hais li no ces kuv txawm hais tias, txiv a, Nkauj Nag wb yeej yog ib txwm qub nkauj qub nraug. Yog tsis txhob muaj niag Muas ntawd los cuam tshuam, tej zaum wb yeej sib yuav lawm. Muaj Muas los cuam tshuam, es Muas ntxias ntxias dag dag, es Nkauj Nag thiaj li mus yuav Muas lawm xwb. Hais txog Nkauj Nag wb txoj kev hlub, kuv yeej tseem nco ntsoov los txog hnub no. Yog tsis li ntawd ces kuv yeej tsis cawm nws nawb. Es koj ua txiv hais li ntawm ko no, nej puas nrhiav tau Muas, puas tau nrog Muas tham tag li cas hais txog Nkauj Nag thiab Muas nkawd na? Kuv txiv txawm hais tias, me tub, hais txog Muas ces kuv tsis xam li lawm na. Yeej nrhiav xav nrog nws tham ntag, nws ua tub qaug kuv ua txiv dhau lawm. Kuv nrhiav tau ib as thiv no yeej tsis pom nws tshwm Thaib teb. Tej zaum nws ua dab ua tsov quav ua ntses quav tag lawm os. Tam sim no hais li no rau koj ua tub xwb. Yog koj hais tias koj tseem khuv xim Nkauj Nag, es koj kam yuav nws ces kuv muab Nkauj Nag rau koj kiag. Hais txog ntawm niag Muas ntawd ces koj txhob xoom xaim li na. Kuv xav hais tias tej zaum nws yuav tsis muaj ntsej muag los ua plaub rau koj Nkauj Nag neb lawm. Yog nws tseem xav los ua plaub rau neb, kuv ua txiv mam li nrog nws tham. Nws tus nkauj nag nws twb muab faus nyoos rau lub niag hav zoov ntawd lawm. Tus no tsis yog nws tus nkauj nag lawm. Yog koj kam yuav ces tus no yog koj tus lawm xwb. Hais li no rau koj, koj puas kam yuav tiag tiag mas? Yog koj hais tias koj tseem kam yuav ces kuv muab nkauj nag rau koj kiag xwb. Ho yog koj ho tias, o, nkauj nag twb yuav txiv ib tom li ntawd lawm, es koj paub nkauj nag es koj lam cawm kom nkauj nag txhob tuag xwb no los kuj tsis ua cas na. Kuv nug koj tseeb tseeb kiag seb koj teb li cas rau kuv. Ces kuv txawm teb kuv txiv hais tias, txiv, kuv yeej tseem xav tau nkauj nag kawg. Kuv pom nws kuv hlub hlub nws, kuv cawm nws ces kuv yeej xav hais tias seb tiam no kuv puas tau nrog nws ua neej, kuv thiaj li cawm nws. Ces kuv txiv cia li hais tias, me tub, yog li no ces ua li no, tuaj tom tsev na, kuv nrog nkauj nag neb tham. Ces kuv txiv txawm coj kuv rov qab los tsev lawm. Ces kuv txawm lawv qab tuaj tom tsev ces kuv txiv cia li muab kuv txhais tes rub kiag cev kiag rau kuv. Kuv txiv hais tias, me tub, kuv muab nkauj nag cob kiag rau koj lawm. Txij hnub no lawm tod ces nkauj nag yog koj tus me poj niam lawm. Tab sis koj niam koj txiv twb tsis tuaj, koj nrog cov niag kwv tij uas koj paub nyob xwb ces koj cia li los nrog niam tais yawm txiv nyob kiag na, los nrog wb ua niam ua txiv nyob kiag hauv no ntag, los ua wb tus vauv nrog wb nyob kiag hauv wb tsev ntawm no. Kuv muab nkauj nag cob kiag rau koj tam sim no. Lub sij hawm no mus ces neb yog txij nkawm lawm na. Kuv thiaj li zoo zoo siab, kuv thiaj hais tias, txiv, yog li ces ua kuv niam neb tsaug. Kuv kuj los mus txhos caug pe kuv niam kuv txiv nkawd tag, ces txij hnub ntawd los ces kuv wb cia li los mus ua niam txiv lawm. Kuv cia li los nrog kuv niam kuv txiv peb nyob, wb cia li los pw ib txaj, los nyob ua ke, los ua niam txiv lawm. Peb los nyob Thaib teb ntawd tau ib xyoos nkaus, kuj tsis pom no kuv niag qub txiv niag muas ntawd lawm yuav tuaj txog li lawm na. Ces kuv kuj xav tias cov neeg siab phem lim hiam li no tej zaum ntuj yuav tsis pab yuav npam nws, ntshe nws thiaj li tuaj tsis txog. Tej zaum nws yuav ua dab ua tsov quav ua ntses quav lawm. Ces peb nyob tau ib xyoos kiag ces kuv txiv txawm muab peb tsev neeg coj mus xam phaj tau ces peb txawm tuaj rau teb chaws Amelikas lawm. Kuv tuaj nrog Kub ua neej nyob rau teb chaws Amelikas tau 20 tawm lub xyoo. Wb muaj peb tug me nyuam, ob tug tub ib tug ntxhais, ces wb tsis yug ntxiv lawm na. Ces wb cov me nyuam los twb loj tiav nkauj tiav nraug tag. Ces Kub txawm hais rau kuv hais tias, koj niam, tej zaum wb yuav mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob Nplog teb. Kuv niam thiab kuv txiv laus laus lawm no, kuv txiv tuaj saib tau ib lub liaj nyob rau ntawm av liab. Kuv txiv nyiam nyiam, kuv txiv yuav kom wb pab yuav lub liaj ntawd rau kuv txiv thiab kuv niam lawv. Kuv txiv laus laus nws ua tsis tau lawm, tab sis tshuav tus kwv es yuav tus kwv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, lawv thiaj li muaj liaj ua noj. Kub txawm hais li no rau kuv ces kuv hais tias, ab, xav mus ces mus xwb los mas, tseem ceeb ces wb los xyuas lub liaj saib zoo li cas, tso wb yuav los yuav lub liaj rau niam pog txiv yawg lawv na. Ces xyoo 2006 ntawd, wb ob niam txiv txawm los mus xyuas niam pog txiv yawg lawv. Wb los txog ces no niam pog thiab txiv yawg txawm coj wb tuaj mus xyuas lub liaj. Ces tuaj mus saib ces o, yog Nplog ib lub liaj zoo zoo kawg li, muaj dej tib si thawm niaj thawm xyoo, muaj pas ntses ob lub thiab. Wb kuj nyiam nyiam thiab ces wb thiaj li tau loo yuav lub liaj ntawd rau niam pog txiv yawg. Wb yuav tau lub liaj ntawd rau niam pog txiv yawg tag, ces tab tom noj kiag peb caug na, ces tshuav li ob as thiv xwb, wb twb yuav rov qab teb chaws Amelikas, rau qhov wb yeej xub los tso los yuav liaj, es los nrog lawv noj peb caug. Ces thaum noj peb caug ntawd ces peb noj peb caug tag ces kuv tus txiv wb txawm los mus ua si rau tom tsib caug ob. Xyoo ntawd lawv muaj kev lom zem ntau yam, ces wb txawm los mus ua si rau tod. Wb txawm los pw rau ntawm ib lub npab phav Hmoob. Lub npab phav ntawd nyob ze tab laj 52 tsawm tsawv thiab. Ces wb los pw ntawd ces wb tawm mus ncig ua si thiab wb tawm tuaj noj mov tej los ze ze. Wb tuaj txog pw ib hmos. Hmo thib ob thaum sawv ntxov ntxov, wb pw nyob rau saum xab ob, ces kuv txawm qhib qhov rais ces kuv ntsia. Thawj thawj tag kis ntawd pom ib tug txiv neej laus tsawv tib tug plaub hau ntxhov nphoov, hwj txwv los kom nyo, zoo nkaus li nws yeej tsis tshua tu nws lub cev na. Hnav ib cev ris tsho qub qub ntsu kauv tsawm tsawv thiab. Ua cas zoo nkaus li uas mus kev ceg tawv tsawv. Kuv txawm pom nws nkag los ntawm lub tsev npab phav wb pw ntawd. Ces cov tib neeg thaum ntawd ces sawv ntxov ntxov ces sawv daws tawm tuaj mus nrhiav tshais noj lauj, ho tawm tuaj mus nce tsheb es yuav mus ua si rau tom tshav pob lauj. Ces ua cas niag txiv neej ntawd na txawm cia li los sawv ntawd, tus twg tawm los pheej tsa tes nuv thov nyiaj. Ces peb los pw lub tsev ntawd mas yog Hmoob Meskas Hmoob Fab Kis xuam coob xwb na, thiab muaj ib co yog Hmoob nyob puag nram nroog lawv tuaj ua si es lawv los pw hauv. Ces kuv ntsia mas zoo nkaus li nws cav thov tau nyiaj kawg lais. Peb cov Hmoob Meskas ces yog cov uas muab nyiaj rau nws zoo tshaj plaws no los mas, tus twg tawm los es nws los thov lawm ces tsis muab ntau los yeej cev ib nyuag qhov rau nws. Hnub thib ib kuv ntsia pom zoo li ntawd. Wb ob niam txiv mas wb yeej muaj ntsis tawm lig tsawm tsawv los. Ua cas hnub thib ob los kuv pom nws tuaj sawv thov nyiaj thiab. Ces hnub thib peb ces kuv sawv kuv txawm rov ntsia dua, ua cas nws tseem rov qab tuaj thov nyiaj dua thiab lauj. Ces kuv txawm muab ntsia ntsia pab ua cas zoo nkaus kuv yuav paub tsis paub ne. Ces hnub thib peb ntawd ces tus tswv npab phav ntawd na los cem nws ntag lauj. Muaj, ua cas koj tus neeg ntawm no es tsis paub cai kiag li na? Tuaj thov kuj tuaj thov ib zaug ib tag kis xwb los pob. Tuaj tau nyiaj no ces tag kis twg los pheej tuaj li. Es cov neeg no tib co neeg qub xwb na, koj twb thov txhua tag lawm na. Luag tej twg twg yuav muaj nyiaj npaum li no es niaj hnub muab nyiaj rau koj na los? Khiav mus khiav mus, tsis zaum nkag los hauv no lawm na. Txawm muab nws ntiab lwj ntiab liam, ces nws txawm tsa tes thov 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 nws hais tias, Ab, kuv txom txom nyem, kuv xiam oob khab ua tsis tau noj, kuv thiaj li los thov xwb los mas. Yog cov Hmoob txawv teb chaws lawv los dhau tag lawm ces Hmoob Nplog kuv thov los luag muab kuv ntsia ntsia xwb ne. Ces niag tswv ntawd txawm rov qab cem hais tias, Tsam no yog tib co neeg qub lawm xwb na, kav tsij mus kav tsij mus. Xya yim hnub 10 hnub tom ntej ntawm no muaj cov neeg tshiab los pw, koj yuav tuaj thov mam rov qab tuaj thov. Koj sim ntsia me, cov neeg no tib co neeg qub, koj niaj hnub niaj hnub sawv ntxov tuaj thov xwb na, kuj txaj muag rau lawv thiab pob. Es lawv yuav muaj nyiaj npaum li cas pheej muab rau koj tas li no? Kuv ntsia ntsia kuv cav hlub niag yawg ntawd tsawm tsawv lais. Nws tham tib tug niag quaj zawv zuav hais tias nws xiam oob khab nws ua tsis tau noj nws thiaj tuaj thov. Ces kuv txawm muab nws lub niag ntsej muag ntsia zoo zoo, ua cas zoo nkaus kuv cav yuav paub nws tsawm tsawv ne. Ces kuv txawm xav xav xav, a yog twg twg ne yom no na. Ces kuv muab ntsia mus ntsia los ces, nim ye, twb yog kuv niag qub txiv ntag, niag Muas Xyooj ntawd ntag na. Thaum chiv thawj kuv tsis tau paub hais tias yog nws na, kuv cav hlub nws thiab lais. Kuv cav xav tias ntuj, ua cas muaj tej tug neeg yuav txom nyem tag npaum li no, nim niaj hnub tuaj thov nyiaj. Ces kuv tseem npaj hais tias kuv tus txiv wb tawm mus no ces yog nws tseem nyob no kuv yuav muab ib qho nyiaj pub rau nws. Tab sis thaum no kuv ntsia zoo zoo, ua cas nws yog kuv niag qub txiv, yog niag Muas siab phem lim hiam muab kuv tua nyoos, faus nyoos rau lub niag hav zoov ntawd ntag. Kuv rov pom rov paub yog nws li no mas kuv mas ntxub nws tiag tiag lauj. Kuv xav tau kuv lub siab hais tias neeg npam os yom, luag hais tias siab phem yeej npam no, yog nws lauj. Tos nws tuaj tsis txog rau Thaib teb os ntshe nws no tuaj npam ntshe raug luag muab tua li cas ntag lauj. Ua cas tsam no nws ho xiam oob khab lawm thiab. Ces kuv txawm hais kuv tus txiv hais tias, koj txiv, koj puas paub tus niag neeg thov khawv ntawd yog leej twg? Kuv tus txiv txawm los xauj kiag ces nws txawm tias, yuav paub los cas na? Nej tsov tom ntawm koj es zoo nkaus li niaj hnub niaj hnub nej tag kis tuaj thov li yog. Kuv thiaj tias, koj txiv, tag kis no yog tag kis thib peb los, nws tseem rov qab tuaj thov. Ntshe nws tuaj qhov no peb cov Hmoob Meskas los coob coob es tau tau nyiaj, es puas tas niag tswv npab phav ntawm no na, los muab nws cem cem ntiab kom nws cia li khiav. Kuv ntsia ntsia kuv cas hlub hlub nws na, tab sis kuv ntsia zoo zoo ua cas yog tus niag neeg uas kuv ntxub tshaj plaws hauv kuv lub neej. Kuv tus txiv txawm tias, Au, es nws yog tus twg na? Yog tus twg es nws yog tus neeg uas koj ntxub tshaj plaws na? Kuv tias, Koj txiv, neb twb sib ntsib ntau zaus, neb twb tau sib tham lawm thiab, koj ntsia seb koj puas paub mas. Kuv tus txiv ntsia ntsia, ces nws txawm tias, A, tsov tom ntawd es muaj ntsis thooj li koj niag qub txiv sav puas yog? Kuv luag luag kuv thiaj tias, Koj txiv, npam os yom, has tsis yog los mas, niag muas los mas. Kuv tus txiv txawm tias, Ua yog koj niam, kuv pom nws kuj ntxim hlub kawg tiag, ua cas nws tseem yog koj niag qub txiv na? Koj puas hlub nws lawm mas? Hlub ces nqa ib qho nyiaj mus pub rau, tsam no nws txom nyem npaum ntawd lawm na. Kuv tias, Koj txiv, kuv tseem xav kom txom nyem tshaj ntawd na, ua cas tseem nqa nyiaj mus pub rau na, yus tej nyiaj tsis muaj chaw cia los cas? Kuv tus txiv txawm tias, Koj niam, txhob hais li ntawm koj mas, tsam no nws zoo li ntawd lawm no, koj cia nqa ib qho nyiaj mus pub rau nws, es mus qhia koj rau nws, kom nws paub tias koj yog nws tus me qub poj niam thaum ub nws muab koj tso pov tseg lub niag hav zoov ntawd na. Es saib nim no nws xav li cas rau koj na, nws puas khuv xim koj na koj niam? Ua cas koj tseem hais li ntawm koj na? Pais pais pais, kuv nyob saum no ntsia, koj txhob txwm mus saib nws puas muaj ntsej muag, nws yuav hais li cas rau koj. Kuv tus txiv txawm hais ntawd rau kuv lawm, ces kuv xav xav ces kuv thiaj xav tias, kuj yog li kuv tus txiv hais thiab. Yog nws pom zoo li ntawd no, kuv ua txuj mus tso muab ib qho nyiaj pub rau nws es nug nws thiab saib nws puas paub kuv, es saib nws yuav xav li cas. Kuv txawm tias, Koj txiv, yog li no ces koj nyob qhov no na, kuv mus nrog nws tham ib pliag ces tsis paub xyov nws yuav tham cas rau kuv, ces koj mam li los ces kuv mam hais tias koj yog kuv tus txiv, koj yog kub thiab no na. Es mam tias koj yog tus cawm kuv, yog tsis muaj koj cawm ces kuv twb tuag lawm thiab no na. Es saib nws puas muaj plhus li cas. Ces kuv tus txiv txawm hais tias, Koj niam, ua li los tau los mas. Ces kuv txawm nqis saud los ces kuv txawm npaj tawm tuaj mus. Ces niag tswv tsev ntawd muab nws ntiab na, ces nws tawm txog rooj vag sab nraud ces nws tsis nkag los hauv no lawm. Tab sis nws tseem xav thov nyiaj, ces nws tseem mus nyob sab nraum rooj vag tos. Ces kuv tawm mus ces kuv ua txuj taug kev ncaj qha mus tshwm plaws ntawm rooj vag lawm. Ntshe nws twb tsis ceev faj hais tias kuv no yog Nkauj Nag lawm os. Nws pom dheev kuv, nws cav taug kev ncaj qha los tsa kiag tes, nuv kiag kuv es cav los thov kuv hais tias, Tus me niam tais, thov koj ib qho nyiaj os. Thaum no kuv nqis mus hauv ze nws lawm thiab, nws los thov kuv. Kuv rov qab muab nws ntsia zoo zoo hais tias nws puas yog Muas, puas yog kuv tus me qub txiv no na. Ces thaum nws los hais los hu li ntawd ces kuv mloog lub suab ces, ub, yog kiag lawm lauj. Ces kuv txawm hais tias, Ua cas koj tsis mus khwv noj khwv haus es koj ho tuaj nyob qhov no thov nyiaj na? Kuv twb pom koj tuaj tau peb tag kis no lawm los sav. Ces nws txawm hais tias, Ntuj, kuv twb ua tsis tau noj lawm os. Kuv sab ceg tu, mus ua tsis tau noj. Kuv poj niam me nyuam lawv los tsis tshua hlub kuv thiab. Kuv tu tu siab kuv thiaj li tuaj thov khawv noj. Tej niag lus no ces xyov yog nws hais dag yus kom yus hlub nws los xyov yog nws hais tiag na. Kuv txawm tias, Au, es koj muaj poj niam me nyuam thiab los? Nws tias, Muaj kawg mas. Es twb yog yus poj niam me nyuam es ua cas tsis hlub yus na? Tsis paub li tiag, ntshe yus ua tsis tau lawm es lawv tsis xav hlub xwb os. Kuv tias, Au, twb yog yus poj niam me nyuam lawm es thaum laus no es ua tsis tau noj lawv yuav tsum hlub yus los pob. Kuv ntsia ntsia zoo nkaus ntshe nws dag ib txhia lawm, ntshe nws lub neej txom txom nyem thiab nws dag ib txhia. Kuv txawm hais tias, Tsis ua cas los mas, tej zaum ntshe yog tim yus thiab lawv thiaj tsis hlub pob. Nws cav hais tias, Yog hais tsis yog thiab los mas no na. Ces kuv cia li nug kiag lawm, Kuv ntsia koj es koj yog Muas sav puas yog? Thaum ntawd ua rau nws ntsej muag thim xem tag nrho lawm. Nws txawm muab kuv ntsia ntsia ces nws txawm tias, Kuv yog kawg tus me niam tais, ua cas koj ho paub kuv na? Kuv tias, Ua cas tsis paub na, es koj puas paub kuv lawm na? Yus mas thaum uas tseem nyob Nplog teb es nws thiab kuv wb yog niam txiv es no peb khiav mus nkaum hav zoov hav tsuag es kuv mob mob nws muab kuv laim pov tseg ntawd na, mas yus mas yuag yuag nkag nkag tawv os. No kuv mus nyob Amelikas tau 20 tawm lub xyoo, o, kuv rog rog dawb dawb lawm, ces nws yeej tsis cwj kuv li lawm lauj. Ces nws txawm tias, O, kuv tsis paub koj tus me niam tais, koj yog twg twg ua cas zoo nkaus koj ho paub kuv zoo tag npaum? Ces kuv txawm hais no lawm, Hom neeg siab phem lim hiam zoo li koj ntawm ko, yeej yuav tsum tsis nco qab kuv lawm os. Kuv twb yog Nkauj Nag ne, koj puas paub? Thaum no ces nws ua ntsej muag cu ciav muab kuv ntsia lawm. Ntsia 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 ces nws txawm tias, Ua, es koj nim yog Nkauj Nag ntag? Kuv tias, Kuv yog los mas. Ces ua yuav nws tsis muaj plhus li lawm lauj thaum no na. Ces nws cia li hais tias, Nkauj Nag, es koj tsis tau tuag los? Kuv tias, Kuv twb tsis yog neeg txhaum na, kuv ua cas tuag tau na? Nws muaj neeg cawm kuv, kuv thiaj ciaj los mog. Koj twb yog kuv tus txiv kiag na, koj tseem tsis cawm kuv na, koj tseem muab kuv tso pov tseg na. Ntshe koj xav tias kuv tuag lawm no pob puas yog? Nws tsis nim muaj plhus ces nws cia li thov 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 txim ces nws txawm hais tias, Ntuj, xav tias ntshe koj tuag lawm, es koj mus txog Amelikas lawm los? Kuv tias, Hais tsis mus txog lawm los mas, koj muab kuv tso tseg ne, koj muab kuv nrauj zoo ne, kuv thiaj mus txog Amelikas ne. Koj hmoov phem koj npam ne, yog koj txhob ua li ntawd rau kuv ces, koj zov kuv tu kuv ces, koj yuav tau nrog kuv mus Amelikas lawm os. Ces nws txawm hais tias, Ua yuav, yog li ntawd ces thov koj zam lub me txim rau kuv no. Koj thiab kuv wb yog muab hais tiag tiag wb tseem yog txij nkawm os. Thaum ntawd koj mob mob, koj mus tsis tau lawm, es kuv xav hais tias kuv nrog koj nyob los tsam Nyab Laj tuaj ces wb yuav tuag ob leeg, es kuv thiaj li muab koj tso tseg xwb. Koj muaj hmoo es koj ho tsis tuag koj ho mus txog Amelikas, koj tseem yog kuv tus me poj niam lawm, yog yuav muab hais tiag tiag na. Tseem los tham tau tib tug niag muaj plhus ntxiag, cas ua rau kuv taub hau xob pis vog na thaum no na. Kuv txawm tias, Koj txhob hais lo lus ntawm koj lawm, kuv tsis yog koj tus poj niam lawm na. Tus neeg uas yog kuv tus txiv yuav tsum yog tus cawm kuv xwb hos. Tus cawm kuv nws thiaj yog kuv tus txiv. Koj twb muab kuv tua faus nyoos rau lub niag hav zoov ntawd lawm, es koj tseem yuav hais tias wb tseem yog niam txiv li cas na? Ces nws cia li thov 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 txim ces nws txawm tias, Es yog li ntawd koj yuav txiv lawm los tsis tau na? Kuv thiaj teb nws hais tias, Kuv yuav lawm los mas. Koj twb tsis yuav kuv, koj twb muab kuv tua pov tseg lawm es kuv kuj yuav lwm tus koj. Nws txawm tias, Ua yuav, es koj ho yuav twg twg? Kuv thiaj tias, Yuav tus neeg uas cawm kuv, tus neeg cawm kuv thiaj li yog kuv tus txiv. ces kuv yuav tus cawm kuv xwb los mas. Ces nws thab nim muaj plhus ces nws txawm hais tias, Au yog, es thov txim os, tsuav muaj tus los cawm koj, nws ho yuav koj ces zoo zoo kawg lawm os. Es zoo siab uas koj tseem ho mus txog teb chaws Amelikas rov los. Ces thaum ntawd kuv tus txiv uas kub na, nws mam li tawm plaws tom tsev npab phav los ces kuv mam hais tias, Kuv tus txiv twb yog tus tod ne, koj puas paub? Nws txawm muab ntsia ntsia, nws kuj tsis paub kub lawm thiab lauj. Nws txawm tias, Ub, kuv tsis paub a, es tus ntawd yog tus cawm koj los? Kuv tias, Yog mas, nws yog tus cawm kuv mas, nws cawm kuv zoo lawm, kuv tseem zoo nkauj, nws thiaj yuav kuv ne. Kuv tus txiv los txog ntua ces nws txawm tias, Muam, yog koj los? Ces kuv niag qub txiv cia li teb nyuag tshee nuj na tias, Au, yog kawg os, es koj los tus cawm kuv poj niam es yuav kuv poj niam na? Kuv txawm tias, Yog los mas, yog ua cas? Twb yog koj poj niam ua cas koj ho tsis cawm koj tsis tu na? Koj tseem muab nws tso pov tseg rau lub nws hav zoov na yawg. Niag muam thab pom qab teb ces nws txawm hais tias, Ab, xav tias ntshe nws yuav tuag no, kuv thiaj muab nws tso tseg os. Ces muam txawm tias, Tuag tuag qhov twg? Kuv twb tsis yog nws tus txiv, kuv los pom kuv hlub hlub nws, kuv twb los cawm nws ciaj ne. Koj yog nws tus txiv na, yog koj nyob cawm nws yeej tsis tuag na. Ces nws thab nim muaj plhus teb ces nws txawm tias, Es koj ho yog leej twg na? Kuv tus txiv mam teb rau nws hais tias, Muam, koj puas nco kuv? Kuv yog Kub ne. Es koj poj niam ntawm no, nws yog kuv thawj thawj tus hluas nkauj hos. Kuv twb tuaj tham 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 kuv yuav yuav na, koj cia li tuaj tham, koj cia li taij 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 kom kuv tso tseg rau koj na. Es koj nim yuav muab nyiaj npaum ub npaum no rau kuv tib si, es kuv tso tseg rau koj es koj nyiam nws dhau koj yuav yuav nws no na. Ces koj muab taij kuv heev dhau kuv thiaj tso nws rau koj. Ua cas koj tsis hlub nws, es koj tseem muab nws pov tseg rau lub nws hav zoov no? Muaj hmoo qhov kuv los pom, kuv ntsia ntsia, o, ua cas nws yog Nkauj Nag los sav? Ces kuv ho hlub hlub nws ces kuv thiaj los cawm nws ne. Cawm cawm nws zoo ces tom qab no wb mus txog Amelikas ces nws los zoo zoo nkauj tuaj thiab kuv thiaj yuav nws. Koj mas npam los yawg lauj, koj txhob ua li ntawd ces tam sim no ces nws neb nyob tim Amelikas mas tau zoo los mas. Ces kuv niag qub txiv tsis nim muaj plhus ces nws cia li hais tias, Ntshe yog koj txoj hmoov los es kav liam os na, es neb kav tsij mus es ua neej sib sib hlub. Ces zoo nkaus nws tsis nim muaj plhus ces nws cia li tig loo rov qab rau tod lawm. Kuv tus txiv thiaj tias, Koj niam, muab kiag qhov nyiaj mus pub rau nws sob, kom nws thiaj li khuv xim koj tiag tiag sob tsam no na. Kuv thiaj li muab kiag tau ib qho nyiaj li 100 txhiab, nqa kiag coj mus cev rau nws. Kuv hais tias, Koj thiab kuv wb twb sib paub ib zaug dhau los lawm. Tej zaum vim koj txoj kev siab phem thiaj npam koj, koj lub neej thiaj zoo li no. Muab qhov nyiaj no rau koj yuav ib pas dej haus. Ces thaum nws los txais kuv qhov nyiaj ces nws cav kua muag poob dawb vog thiab lawm thaum no na. Kuv mam tias, Yog ua cas koj ho xiam oob qhab li no? Es thaum ntawd koj muab kuv tso tseg es koj twb caum koj tus hluas nkauj los mus Thaib teb ne, es ua cas neb ho los mus tsis txog Thaib teb? Ces nws hais tias, Au yog, npam li koj hais tiag no, kuv nrog nws los mus ces no peb los mus txog pem tom ib lub niam dawm ces tub rog zov ciam teb nyob tod ces lawv qw ntes peb ces peb tsis nres peb khiav ces xyov lawv xa tib zaj phom tuaj ces raug kuv kav hlaub dam daws, ces lawv muab peb ntes tau, kuv ces yuav luag tuag. Ces lawv mam muab kuv coj los kho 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 tom qab no kuv zoo ces kuv thiaj xiam oob khab li no lawm. Kuv thiaj tias, Ne ne, siab phem ntag, yog txhob siab phem zov kuv ces twb tsis mag tua li ko, tseem tau nrog kuv mus Meskas lawm thiab os. Nws cia li thab nim muaj plhus ces nws tsuas teb kuv hais tias, Txawm yog lauj, txawm yog lauj no xwb na. Dhau qhov ntawd los ces kuv rov qab los ces wb ob niam txiv kuj tawm mus ncig rau puag tom tshav pob mus nrhiav mov noj lawm. Wb txawm nyob nyob txog caij ces wb kuj rov qab teb chaws Amelikas lawm. Es nyob li kuv zaj neej neeg tshwm sim rau kuv lub me neej, tu tu siab chim chim thiab mob mob siab. Es los txog niaj hnub niam no txhob xav txog xwb, xav txog thaum twg tseem chim tseem mob siab. Kuv thiaj li muab coj los tham ua ib zaj me dab neeg tso saum no rau peb sawv daws mloog, es hais rau peb ib tsoom me tub ntxhais hluas, tus neeg koj yuav los nrog koj ua txij ua nkawm lawm, txawm lub neej tom ntej neb yuav txom nyem, yuav phem yuav zoo li cas los yuav tau ua siab ntev sib hlub ua neej mus kom kawg. Vim hais tias huab tais ntuj lossis Vajtswv lawv yeej muab txoj koob hmoov li ntawd los pub rau neb lawm. Neb nkawm niam txiv txawm txom nyem npaum li cas los yog neb sib hlub lawm, muaj ib hnub twg Vajtswv thiab huab tais ntuj yuav tsum foom hmoov rau neb. Txawm neb txom txom nyem lub hauv paus los thaum kawg neb lub neej yeej yuav tau zoo. Es txhob ua hom neeg siab siab phem li kuv zaj neej neeg ntawm no na. Tus neeg siab phem lawm, sim neej no yeej tsis tau ntuj ntoo, Vajtswv huab tais ntuj yeej tsis foom hmoov rau, lawv yeej yuav muab txoj hmoov phem los pub rau koj, ces koj yeej tau ris, yeej yuav tau txoj hmoov phem. Es kuv muab kuv zaj no tham xaus tso tseg li no xwb. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg tub ntxhais, ces kuv muab tus niam phauj ntawm no nws zaj neej neeg ntawm no tham coj los xaus tso tseg li no. Nws yog ib zaj xwm txheej neej neeg uas muab mloog los mas kuj muaj qhov chim siab mob siab tu siab kawg nkaus na. Es kuj zoo siab ua sawv daws tsaug uas sawv daws tseem ua siab ntev los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib txog thaum xaus thiab. Thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua, ua tsaug.